nje muno mo speaker igondo mo speaker okisi yons aba murabaria tigabi baby no your excellence tigangireri bagedi mbeke sababu yemo ngo gwakira mbia mono n'abantu barega mwezi ba minto motegerere ega sigaba nagokora through the assembly yes distributed resources the assembly saba isimiwa monsipi na mwesimiwa tai abantu ba minto urabatera tari okora gasi yechi para gosikende gyose nje muno mo speaker abantu ba minto bari timba edibesa kana hengoja ikina kibakunya kogera so ni manyete so abantu ba minto ni manyete so abantu ba minto daga temba tebe genda kama kyo yimbo chikorangere David gaba nacha igaiga nche nacha igaiga sala tomanya ine na mono anene mono korungo mwana oria fikitabu ateno mwana mingi na your excellency the governor as the assembly we are assuring you that we will make sure to aid all of the policies and bylaws chikomeki omidio agenda okorera abantu aminto egasi bagusi nande bari baganya okwana ntagete mbeke iga njena ari getio chube wa machoga tindigo chikori bono getinde getio bwe musie igo imonya go esungu agenya numba igo ndo rosa abantu aminto bagusi edinde twe abagambi bari barororo aba esimiwa aba chumbe bakona n'abantu baminde gazi baba moshi baba ogugu nagaba nawa support bakore gazi so dende your excellency tigangira libagedi ekiagara chibesa yango bande chibesa sango bande ni chibwate mtapewa sasa mtapewa so relaxi mtapatiwa nandu mokora mwe bango tiago yabu gango bugango igamba chibesa your excellency tigangira libagedi ndange deputy governor akora angeri na yo report yao mbiyamono your excellency deputy governor